Pan fydd firws neu bacteria'n ymosod, mae eich corff yn gallu amddiffyn ei hun gyda'i fyddin arbennig. Enw'r fyddin honno yw'r system imiwnedd. Beth am gael golwg arni? Mae'r system imiwnedd yn cynnwys llawer o wahanol fathau o gelloedd sy'n cydweithio i frwydro yn erbyn heintiau. Y celloedd cyntaf i sylwi ar firws neu bacteria estron yw'r celloedd canghynnog. Nhw yw gwylwyr eich corff, rheng flaen yr amddiffyniad. Mae'r gwylwyr hyn ym mhob man. Gan gynnwys yn eich gwaed, eich croen a'ch cyhyrau. Gwaith y celloedd hyn yw'r rybuddio gweddill y fyddin pan fydd ymysodiad. Pan fydd gwyliwr yn gweld gelyn, mae'n brysio i'r nodau lymff, gorsafoedd eich system imiwnedd. Yma mae'n dweud popeth am y gelyn wrth gelloedd eraill o'r enw celloedd T, gan gynnwys sut mae'r gelyn yn edrych. Nawr, mae'r celloedd T yn arwain gan roi'r wybodaeth am y gelyn i'r celloedd B, y milwyr. Mae'r celloedd B yn defnyddio'r wybodaeth fel cyfarwyddiadau i adeiladu arfau o'r enw gwrthgyrff sydd wedi cynllunio'n arbennig i frwydro yn erbyn y gelyn arbennig yma. Mae'r celloedd B yn symud o'r nodau lymff i faes y gad, lle maen nhw'n saethu'r gwrthgyrff at y gelyn. Pan fydd y gwrthgyrff yn taro, maen nhw'n glynu at y gelyn ac yn ei trechu. Gall y gwrthgyrff hefyd denu math arall o gell i'r frwydr, sef y ffagosytau sy'n bwyta'r gelynion sydd wedi'u trechu. Mae rhai o'r celloedd B yn troi'n filwyr profiadol, fydd wedi'u hyfforddi i drechu'r gelyn yn y dyfodol. Os yw'r un feirws neu bacteria yn ymosod ar eich corff eto, bydd y milwyr profiadol yn barod amdanyn nhw. Ac yn adeiladu gwrthgyrff gwell fus i atal y firws cyn iddo eich gwneud chi'n sâl.